Nyob zoo, nyob zoo txhua leej txhua tus na. Nag hmo ces peb ua no movie ib yam nej pom pom peb ua movie tas laus ntawd na yom. Ua tas ces hnub no no ces peb tuav qaub noj na. Muab mus kuab ntawm no tuav qaub noj na, nws twb daj daj lawm pib daj na. Cov ib no ces koj tuav nws thiaj qab na, thiaj muaj qhov tias tawv tawv thiab los yog tias thiaj muaj qhov tias koj noj ces nws tsis muaj qhov muag muag na yom, thiaj qab na. Ces nej sawv daws koom nrog peb saib mus seb peb no ua li cas na. Cov noob ces pov tseg xwb. Cov noob no pov tseg ntej xwb. Cov noob no yeej tsis ua si. Koj ua si ne. Ua si, ua si li cov no. Ho kuv ces kuv nyob kuais. Nyob zoo, nyob zoo na. Muaj tus ntxuav tais diav. Tus ntxuav tais diav. Koj mus de txuj lom los? Cov coj cab na. Ces peb nyob nram teb chaws Nyab Laj no xwb ces peb tsis muaj cov kua dub dub thiab peb tsis muaj cov kua nab paas kua, peb tsis noj kua txob ntsis ntsis na ces peb noj. Mas peb cia siab tias thaum peb ua tau ces yuav qab xwb na. Ib lub teb chaws ces muab cov no thwb na. Peb noj raws ib yam peb lub teb chaws. Sab txiv qaub no twg lawm Lauj? Npam Lauj, Npam Lauj, Npam Lauj, koj mus nram tsob txiv phooj ywg, koj mus de cov ua txiv qaub hmab nram koj los. Nyob nram koj. Yog mus sab tom no mus. Ntawm koj mus kuj tau. Ib sab no muab txo peb noj a. Ces ib sab no xwb na, loj tshaj plaws, mus kuab loj loj ces ib sab xwb. Tshuav cov noob thiab. Tshuav cov noob thiab. Ua na ces no. Vam thiab cia siab tias thaum peb tuav tau ces vam thiab cia siab tias yuav qab xwb na, peb yuav muab tuav kom nws qaub thiab nws ntsim thiab ces thiaj noj tau lom zem na. Ib pliag nej sawv daws nrog peb noj twv ua ke na. Tuaj hais li cov ntsis peb noj tsis tag. Noj tsis tag ces kav chawj xwb yom. Wb mam muab ces wb thiaj noj tag. Ces kuv mam li coj nej mus saib seb kuv ua li cas na. Tam sim no ces kuv muab mum kuab coj los kaus na. Muab kaus li no ces ib ntsis mam muab tuav na. Ib lub no, tus cov ib lub ntub ntub no thiab. Koj pom no, nag hmo peb ua movie tas los ces nws yog ib tug, hnub no ces yog ib tug na. Nws puas cab ne? Qab tag. Nyob zoo koj yam thiab os. Ntuas qhov no. Cov no ces tshav kub kub kawg li ces cav muaj ntsis nqhis thiab ces hnub no tuav noj na. Tsis pw su los, tsis pw hmo los. Tam sim no ces ib yam kuv muab tau cov txiv taub ntoo los hais tias mum kuab ces nws kaus tau li no no, tag kuv kaus kaus na yom, ces kuv kaus tau na, kaus tau li no ces kuv de tau cov txuj lom no yom. Tsis paub tias cov no nej muab hu li cas na, tab sis ntawm peb no muab hu tias luam laws na. Cov no mas tsis yog luam laws ntoo, luam laws zoov thiab, yog cov cog xwb na yom. ces tam sim no peb muab tua na, peb tuav noj na. Tam sim no los tuav tuav tau ib co qaub thiab ib co lws, ib co txiv qaub, ib co tub los ua ke no na. Ces tam sim no wb tseem yuav no, tam sim no no ces wb tseem yuav mus tuav awm, ces wb tseem tuav cov no na. Ib npaum peb lub li no no ces yog 130 thiab ib npaum na. Nej paub tias lom zem tshaj na, tseem muab tuav no thiab tseem ua tias ke twb vam rau qhua thiab tseem los ua qaub noj thiab ces lom zem kawg na. Ces kuv coj cov tub los no coj mus tsaug tso los mam ua dua na. Nyob rau cov viv ncaus cov phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no ces tuav qaub noj thiab saib nplej na. Nplej daj qab hnab zom zaws tuaj cua ntxiag ua tau kho siab tshaj plaws li os tsoom phooj ywg. Thaum tus pom cov nplej zoo li no lawm nco txog lub neej puag thaum yus tseem me me yus caum caum cov laus mus ua teb, ti mis hav ntoo loj loj ntsuab xwb xiab es cov laus tsis pub yus mus ua teb no es yus caum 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 cov laus mus, cov laus tsis tos yus no ces ua rau yus tsis tau luag ntawd yus mus txog tej daim teb tias nyob puag tom tej plawv zoov no nplej daj qab hnab zom zaws laj cua ntxiag me daum me dab laug quaj zom zaws puag tim tej roob tuaj ua rau yus kho siab tshaj plaws li os. Nim no muab xav txog ces tsis muaj lawm. Tam sim no ces tej me hav ntoo tej mus ua hav xis yees los yog tias ua quav poj tag lawm xwb os. Tab sis tam sim no rov qab saib nplej li no ces nco txog yus lub neej puag thaum me nyuam yaus kawg na. Qhia rau peb tsoom phooj ywg hais tias peb ces ib txwm tias kuj tsis nyob rau nram nroog thiab tab sis nyob rau hais tias toj siab los tsis tshua toj siab thiab na yom, ces yus ib txwm ua liaj ua teb thiab tam sim no yus los yuav txiv los tias nyob rau rooj teb no ces nws kuj nyob ze nroog tsawv thiab na, nyob ze nroog tsawv thiab ces rov qab los pom cov nplej ces nco nco puag thaum me nyuam yaus kawg li os. Nplej pib daj qab hnab zom zaws yuav tau noj thiab, noj ces tshav ntuj kub kub zoo zoo kawg li na. Tam sim no ces peb tus niam tsev no muab tuav tau txuj lom tib ntxiag ces nws muab no na. Kuv tas koj tuav kua txob xyaw los? Tsis ua cas, hais tias cas tsis pom kua txob. Ces peb muab tuav tau na. Peb tuav tau ces li no ces yog tias noj ces vam hais cia siab tias nyuam qab tshaj li no. Muab tau tuav tau tag nrho li no, ces muab do li no kom sib xyaw na yom, txog txuj lom tej nws sib xyaw ces nws thiaj yuav noj tau na. Ntxim qab kawg li os. Kom noj. Peb ces peb noj tau ntxim ntxim kawg na. Cas nkaus cov niag qij tsis lwj sub lawm koj txhob txwm. Qab tshaj plaws, muab diav saum nrau tshaj xwb rau.